Национ телеуынады информацион службӕ у зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусы инфекцийы фӕдыл дохтыртӕм ӕххуысагур чи рбацӕуы, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр. Оперативон штабы хатдзӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Куыстытӕ нырма цӕуынц, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр хай конд у РУЖ ӕмӕ адӕмы дӕр афарстам, куыд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ. Октябрьскӕйы хъӕуы аивгонд цӕуынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсынц эксперттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты рейды хатдзӕгтӕ фӕнысан кӕндзысты. Бацӕттӕ кодтой изӕртӕ 1000 тонны сӕвӕрдтой хос дӕр 1000 тонны бӕрц хъӕмп иумӕ хосимӕ. Алагиры районы фермертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Амал кӕнынц холлаг ӕмӕ йӕ фснайынц. Куыстыты тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Республикӕйы коронавирусы инфекциимӕ медицинон ӕххуысмӕ къаддӕр сидын райдыдтой. Фӕстаг авд бонмӕ дохтыртӕм ӕрбацыд 1032 адӕймаджы. Ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ уый 126 пациенты къаддӕр у. Уый тыххӕй оперативон штаб ӕмбырды фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Иммунизацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ та сты ныллӕг, кӕд ӕмӕ республикӕйы вакцинӕйы препараттӕ ис 60 000 комплекты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕдӕппӕтӕй рынчынтӕн равӕрдтой 1191 хуыссӕны, уыдонӕй 426 бынаты сты уӕгъд. Медицинон уагдӕттӕ хъӕугӕ препараттӕй сты ифтонг. Сергей Меняйло бабар кодта, хостӕ льготӕйы хуызы чи исы, уыдон хъуамӕ цух ма ййафой, уӕлдайдӕр та онкологон низтӕ кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Регионы разамонӕг ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны медицинон куыстуӕттӕ диспансеризациимӕ цӕттӕ не сты. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бахӕс кодта районты диспансеризаци къӕпхӕнгай аразын. Ахуырадон къабазы паддзахадон политикӕйы ахсджиаг фарстатӕ ӕххӕст кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло архайдта сӕрмагонд ӕмбырды. Видеобастдзинады фӕрцы мадзалы бацархайдтой муниципалон скондты разамонджытӕ ӕмӕ паддзахадон политикӕйы департаменты директор Евгений Семченко. Цӕгат Ирыстоны ахуырады системӕйы модернизацийы программӕйыл куыст кӕронмӕ фӕвӕййы. Йӕ сӕйраг хӕс у ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, уыимӕ профессионалон ӕмӕ уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Евгений Семченко радзырдта, фылдӕр ӕргом цӕмӕ здахын хъӕуы, уый. Паддзахадон политикӕйы къабазы Цӕгат Ирыстон ахсы фӕндзӕм бынат Уӕрӕсейы, стӕй фондз регионы хсӕн. Уыцы хъуыддагӕн йӕ сӕйрагдӕр фарста уыдзӕн ӕппӕт аргъгӕнӕн мадзӕлтты объективон фӕстиуджытӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ бакусын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы ахуырадон системӕ бӕллиццаг уа иннӕ регионтӕн дӕр. Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз фембӕлд министртимӕ ӕмӕ районты сӕргълӕуджытимӕ. Дзырдтой нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕныны мадзӕлттыл. Иуӕй-иу къабӕзты Цӕгат Ирыстоны бӕрӕггӕнӕнтӕ сты Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ уӕлдӕр. Ныхас цӕуы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомад, хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас фӕндӕгтӕ, жилье и городская среда, культурӕ ӕмӕ ахуырады нацпроекттыл. Премьер-министр иуӕй-иу хатт, иу хатт ма зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, социалон объекты арӕзтадмӕ уӕлдай ӕргом аздахын кӕй хъӕуы, уый. Ӕмбырды фӕнысан кодтой фидӕны пълӕнттӕ. Зӕгъӕм, Алагиры районы хӕххон хъӕутӕ Мызур, Нузал ӕмӕ Уӕллаг Зджыдмӕ ног дондзӕуӕн системӕ бауадзын. Цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ, Саратовы проектыл кусӕг институт ныридӕгӕн аразы проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ уыцы объектӕн. Октябры кӕронмӕ хъӕугӕ документаци хъуамӕ уа цӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны Хъазыбеджы хохмӕ хизгӕйӕ 4000 метры ӕмвӕзадыл альпинистты къорд зӕйы бын фӕци. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады пресс-службӕ. Альпинисттӕ хохмӕ хизын райдыдтой Гуырдзыстоны рдыгӕй. Хъыгдӕрд баййафджытӕй иу сылгоймаг рагагъоммӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ йӕ къах асаста. Ӕдӕппӕтӕй цал адӕймаджы фӕцӕфтӕ, уый бӕрӕг нӕу. Сӕрмагонд службӕйы хӕдтӕхӕг хъуамӕ фӕхӕццӕ уа бынатмӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс бакӕна. Ног фӕзтӕ ӕмӕ аллейтӕ, цалцӕггонд фӕндӕгтӕ ӕмӕ нырыккон рухсдӕттӕн системӕтӕ. Ӕнцонвадат цардыуаджы программӕйы фӕрцы Цӕгат Ирыстоны районты нывыл кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Проектмӕ гӕсгӕ горӕтгӕрон районы цы объекттыл кусынц, уыдон абон федтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ. Мониторингы хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Активистты рейды фыццаг объект Октябрьскӕйы былгӕрон. Йӕ уӕлцъар ын ныридӕгӕн ногӕй раивтой. Фӕзындзӕн ма дзы ног рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Сног кӕндзысты сӕрдыгон фӕзуат дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бынат цӕттӕ уа ацы азы кӕронмӕ. Гагарины ӕмӕ Маяковскийы номыл уынгтыл та снывыл кодтой хӕдзӕртты кӕртытӕ. Дзыхъхъытимӕ фӕндӕгты бӕсты фӕзынд ног фӕндаг ӕмӕ бадӕн бынӕттӕ. Раивтой рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Ӕнцонвадат цардыуаджы программӕ хорзырдӕм фӕбӕрӕг Тедеты Павелы номыл уынджы цӕрджытыл дӕр. Ам сног кодтой фараст кӕрты. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр алфамблайыл афӕлгӕсгӕйӕ зӕрдӕ райы. Спасибо. Бузныг стӕм, тынг хорз нын скодтой нӕ кӕрт, рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ ног асфальт. Ӕвӕрынц уӕлӕмхасӕн бандӕттӕ дӕр. Не ппӕт дӕр разы стӕм. Зынгӕ йӕ хуыз скалдта ацы бынат. Базылдысты аллеймӕ дӕр, сног кодтой асфальты 150 метры, сӕвӕрдтой ног бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Ныр сӕрдыгон рӕстӕг арвитӕн ис бӕлӕсты аууоны. Октябрьскӕйы уӕлдай ма Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Чермены хъӕу ӕмӕ Михайловскы. Куыстытӕ нырма цӕуынц, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр хай конд у ӕружӕ ӕмӕ адӕмы дӕр афарстам, куыд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, ӕмӕ тынг ӕхсызгон сын у, мӕнӕ афтӕ кӕй срӕсугъд кодтой уынгтӕ дӕр, кӕрттӕ дӕр. Ис нӕм цыдӕр фарстатӕ ма нӕм баззади, уый мӕнӕ брӕттӕ кӕдӕм калой, уыцы урнӕтӕм, цӕмӕдӕр сӕ бирӕ рӕтты нӕ федтам ӕмӕ адӕм нын куыд загътой, сӕхӕдӕг цы айстой, уый тыххӕн ӕмӕ уыцы куыст нӕ цӕуы, цӕмӕй сӕ чидӕр сыгъдӕг кӕна, фӕлӕ уый кӕнын хъӕуы махмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕ бынӕтты лӕууой, ууыл бацархайын хъӕуы. Ахӕм рейдтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ аразынц республикӕйы алы районы дӕр. Куыстытӕм сӕ цӕст дарынц суанг райдианӕй ӕмӕ кӕронмӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у адӕмы удӕнцой. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсын. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрды кӕрон республикӕйы хъӕууон хӕдзарӕдтӕ райдайынц зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнын. Стурвосӕн холлаг ӕмбырд кӕнын. Алагиры районы фермӕты ис 1500 сӕрӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн сын бацӕттӕ кодтой фаг холлаг. Дарддӕр дӕр ма быдырты ӕмбырд кӕнынц тыллӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Суададжы хъӕууон хӕдзарадон кооперативы цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ стурвосӕн холлаг. Ныртӕккӕ сӕм ӕфснайдӕй ис хос ӕмӕ силосы цалдӕр тоннӕйы. Бацӕттӕ кодтой, зӕртӕ 1000 тонны сӕвӕрдтой, хос дӕр 1000 тонны бӕрц, хъӕмп иумӕ хосимӕ. Йӕ ныр цы хъӕуы, уый фӕззӕгмӕ, зымӕгмӕ, уый иууылдӕр бацӕттӕ кӕндзӕн. Уӕдӕ къӕсӕн, уӕдӕ йедтӕ куыд фӕзӕнц концентрированный корм теттӕ, алцыдӕр ӕм, ацы лӕгмӕ кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ вӕййы. Сыхаг хӕдзарады та ис французаг мыггагӕй хъуццытӕ 1000 сӕрӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны климат Безансонийӕ ласт фосӕн хорз у, Лекъты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ йӕм цӕуы закладкӕ, силосы закладкӕ, алы дзыхъхъы дӕр дзы ис 4000 тонны, ӕдӕппӕтӕй сӕвӕрӕм зымӕгмӕ 12 000 тонны, хос 1000 тонны, хъӕмп дӕр йой бӕрц. Ӕртӕккӕ зымӕгмӕ цӕттӕ стӕм, кӕронмӕ цӕуы заготовка кормов. Уалдзӕджы онг нын фаг вӕййы, цы сӕвӕрӕм, уый. Ӕдӕппӕтӕй районы фермӕты ис 1620 стурвосы. Алагиры районы фермерон хӕдзарӕдтӕ ифтонг кӕнынц ӕхсыры кондад ӕмӕ халсартӕй районы рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ. Зымӕгмӕ сӕ цы хъӕуы, уый хъуамӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм. Иууылдӕр кӕннод нӕдӕр фос уыдзӕн, нӕдӕр нӕуый дӕр нӕ ацы бар дӕр нӕй ӕмӕ фосӕн тынг зын у дарӕн. Алчидӕр архайы, цӕмӕй нӕ бардӕй аирвӕзой сӕ фос, уый. Зымӕгмӕ Алагиры районы фермӕты ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой силосы 340 тоннӕйы ӕмӕ тоннӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр хос. Быдырты тыллӕг дарддӕр ӕмбырд кӕнынц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фермӕты стурвос ӕххӕст уыдзысты холлагӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Вахтанговы номыл академион театр суыдзӕн «Пушкинская карта» ног программӕйы фыццаг архайӕг. Райдайдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн фадат уыдзӕн культурон бынӕттӕ лӕвар бабӕрӕг кӕнын. Мадзал аразджытӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрад ӕмӕ президент Владимир Путины ӕххуысӕй. Ӕппӕт мадзӕлтты хыгъд равӕрдзысты паддзахадон лӕггӕдты сӕрмагонд портал «Культура РФ-ы». Дзӕуджыхъӕуы байгом педагогон фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн центр. Сарӕзтой йӕ ахуырады кусджыты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн республикон институты бындурыл. Компьютерон кълӕстӕ, фотостудийы, лабораторитӕ. Ӕппӕт кабинеттӕ дӕр ифтонг сты нырыккон техникӕйӕ. Аудиториты кусӕн ис куыд къордтӕй, афтӕ иугӕйттӕй дӕр. Центры хӕс у педагогон кусджыты профессионалон рӕзтӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Кусдзысты дзы сӕрмагонд ахуырадон программӕтыл. Хуыздӕр практикӕтӕ бӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ сӕ дарддӕр парахат кӕндзысты. Мадзалы уазджыты хсӕн уыд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ ӕмӕ регионы педагогон къабазы кусджытӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ центр байгом кодтой нацпроект «Ахуырады» фӕлгӕты. Специалисты центра прошли... Нӕ специалисттӕ ахуыртӕ ацыдысты Мӕскуыйы рухстауыны министрады бындурыл. Нӕ центры специалисттимӕ кӕндзысты ӕмгуыст. Ныридӕгӕн архайынц проект «Нырыккон ахуыргӕнӕджы скъолайы райрӕзтыл». Уыимӕ ма «Точка роста» центртӕ, IT-кубтӕ ӕмӕ кванториумы тьютортӕ ӕмӕ специалисттимӕ. Ног ахуыры азы агъоммӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ кӕнынц профилактикон куыст скъоладзауты ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Инспектортӕ сын сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, куыд ахсджиаг у фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Мадзӕлттӕ аразынц бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты, базарадон центрты, стӕй горӕты уынгты дӕр. Акцийы архайджытӕн дзурынц, фӕндаджы сӕрты раст куыд ахизын хъӕуы, ӕхсӕнадон транспорты хи куыд дарын хъӕуы, скъоламӕ цӕугӕйӕ уӕлӕдарӕсыл кӕнӕ скъоладзауӕн йӕ хызыныл хъуамӕ ӕнӕмӕнг кӕй уа рухс здахӕн нысӕнттӕ. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы районты се ппӕты дӕр. Хъуамӕ ахӕм куыст сывӕллӕттимӕ кӕной сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕхи дардӕй сын, сӕхи дардӕй сын хъуамӕ ӕвдисой фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Акцийы рӕстӕг инспектортӕ ныхас кодтой шофыртимӕ дӕр, цӕмӕй ма рох кӕной ӕдасдзинады рӕттӕй пайда кӕнын, сывӕллӕтты хӕдтулгӕйы ласой сӕрмагонд бадӕн бынӕтты. Республикӕйы скъолатӕ цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ, ивынц коммуникацитӕ, базылдысты ӕддаг бакаст ӕмӕ мидӕггаг къултӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой афойнадыл, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног ахуыры азмӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы. Сӕххӕст кодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, базылдысты не ддаг бакастмӕ дӕр. Сног кодтой ахуыргӕнӕн уӕттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ спортивон зал, баивтой хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ. Здесь и пол покрасили, побелили, привели хороший вид. Так что к началу учебного года мы готовы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ацыдысты дыууын ӕвдӕм скъолайы дӕр. Скъолайы зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй сын уалдзӕджы зынгсирвӕзтытӕм цӕстдарды службӕйӕ радтой сӕрмагонд барфыст. Администрация города приобрела... Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй самал кодтам зынгсирвӕзтыты ныхмӕ гӕрзтӕ. Ростовӕй нын сӕ фӕхӕццӕ кодтой. Ног ахуыры азмӕ стӕм цӕттӕ. Ӕдасдзинады фарстатыл бӕстонӕй бакуыстам. Цыппӕрӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны ахуырдзаутӕ бахиздзысты аив ӕмӕ зылд скъолаты къӕсӕртӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы ацы аз ӕдӕппӕтӕй скъоламӕ бацӕудзысты 93 969 скъоладзауы. Уыдонӕй 10 000 ӕмӕ 608 бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ фыццӕгӕмкъласонты нымӕц у 600 адӕймаджы фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны экскурси сарӕзтой фӕсарӕнтӕй ардӕм ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ кусынмӕ чи рцыд, уыдонӕн. Сты Узбекистанӕй. Республикӕйы уазджыты базонгӕ кодтой ирон культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Абон уал уыдысты суннитаг мӕзджыты ӕмӕ нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны. Бабӕрӕг ма кодтой Беслӕны зӕдты сахар дӕр. Куыд рауад уазджыты балц, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕджы. Ацы фӕсивӕд Ирыстонмӕ ссыдысты Узбекистанӕй. Джамшид Мадрахимов нӕ республикӕйы ис ныр иу мӕй. Ахуыр кӕндзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты. Нӕ горӕты ӕмӕ адӕм йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ йӕ Ирыстоны цӕрын дӕр фӕндид. Я хотел сказать спасибо по... Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын национ ахастдзинӕдты министрадӕн, ацы экскурси нын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Бирӕ рӕсугъд бынӕтты уыдыстӕм, бабӕрӕг кодтам зӕдты сахар дӕр. Уӕвгӕ сын Беслӕны ӕвирхъау цау дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Ацы бынатӕй сӕ райдыдтой зонгӕ кӕнын Ирыстонимӕ дӕр. Ам фӕсивӕд дидинджытӕ сӕвӕрдтой Хъыджы бӕласы цур. Цӕгат Ирыстон фӕсарӕйнаг уазджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый дызӕрдыггаг нӕу. Абон ма уыдысты суннитаг мӕзджыты дӕр. Уӕдӕ ма балцы ацыдысты Куырттаты коммӕ дӕр, уыдысты Алайнаг моладзандоны. Ахӕм мадзӕлтты руаджы ӕндӕр бӕстӕ йӕ адӕмы ӕнцондӕр базонӕн у. Адаптироваться в Осетии. Не мбӕстӕгтӕн ам ӕнцон цӕрӕн у. Тынг хорз адӕм дзы ис, уӕдӕ нын ӕнгӕс ӕгъдӕуттӕ дӕр бирӕ ис, хистӕртӕн кад кӕнын, кӕстӕрты раст фӕндагыл аразын. Нӕ республикӕйы фӕсарӕнты минӕвӕртты нымӕц фылдӕр кӕны. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны ахуыр кӕндзӕн 200 студенты Узбекистанӕй. Аналогичные мероприятия будут. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕх кӕндзыстӕм фӕсарӕйнаг студенттӕн, уыимӕ ма скъоладзауты хсӕн дӕр, зӕгъӕм, горӕтгӕрон, науӕд Мӕздӕджы районы. Мадзалы сӕйраг нысан фӕсарӕйнаг цӕрджыты культурон интеграцийыл бацархайын сарӕзтой йӕ сӕрмагонд проекты фӕлгӕты «Если не знаешь, как поступить, поступай по закону», зӕгъгӕ. Гуккаты Ирина, Богиты Диана, Козаты Зауыр. Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы нымӕцон ахуырады центр сывӕллӕттӕн IT-куб фӕзынд афӕдзы размӕ. Инновацион фӕзы арӕзтадӕн фадат фӕци федералон проекты фӕрцы. Стыр ӕргом дзы здахынц нымӕцон программӕтӕ аразыны къабазмӕ. Ахуырадон программӕтӕ дзы кусынц ӕхсӕз хуызмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр кӕцы цӕуы, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Как распознать, что сломалось самому, как это починить? Нымӕцон ахуырады центрмӕ скъоладзаутӕ зӕрдиагӕй цӕуынц. Ам сӕм ӕрвылбон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног цымыдисаг зонындзинӕдтӕ. Битеты Ева цӕуы виртуалон царды ахуыртӕм. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын фыццаг зын уыди, фӕлӕ ахуыргӕнджыты руаджы ног технологитыл тагъд фӕцалх. Очень хочу продолжить здесь обучаться, и мы уже начали создавать приложение, уже придумали, какое оно будет с подругой, и уже начнем его делать. Эдуард Вадненко та IT-клубмӕ фыццаг хатт ӕрбацыд. Программирование рагӕй цымыдис кӕны. Цӕмӕй сарӕхса, уый тыххӕй ныр хорз фадат фӕзынд. Я хочу создавать приложение, мне это будет нравиться. Мне сама нравится эта идея. В будущем я бы хотел связать свою жизнь с программированием. Ӕрвылаз августы сывӕллӕттӕн бирӕ мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынц. Ныр дӕр сын сарӕзтой экскурси нымӕцон ахуырады центры ӕппӕт секцитыл. Афтӕмӕй сӕхицӕн сӕ фидӕны дӕсныйад сбӕлвырд кӕнынц. Там не просто рассказали, чем Алы къорды дӕр куыст цӕуыл цӕуы, уый тыххӕй нын радзырдтой. Уыимӕ ма сабитӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой алыхуызон хӕслӕвӕрдты. Уый руаджы сывӕллӕттӕ сӕхицӕн къабаз ӕвзаргӕйӕ фидарӕй зондзысты, зӕрдӕмӕдзӕугӕ у ӕви нӕ, уый. Стӕй дарддӕр ахӕм уавӕр нӕ сӕвзӕрдзӕн, ома абон ныффыста иу къордмӕ, райсом та загъта иннӕмӕ мӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Ахуырты райдианы уал скъоладзауты базонгӕ кӕнынц дӕсныйады ахсджиагдӕр хӕйттимӕ. Уый фӕстӕ райдайынц лӕмбынӕг ахуыртӕ. Ныртӕккӕ къорды ис 12 адӕймаджы. Уый фӕрцы ахуыргӕнджытӕн ис ахуырдзаутӕй алкӕмӕн дӕр хицӕн рӕстӕг рауӕлдай кӕныны фадат. Поначалу это может быть сложным, они учатся каким-то базовым вещам, но в процессе они достаточно быстро начинают прогрессировать и узнавать новые вещи. К тому же из-за того, что они как бы на более низком уровне, и они узнают что-то новое, у них это вызывает больше восторг, больше положительных эмоций, и в результате на этом позитиве они порой лучше прогрессируют. Нымӕцон ахуырады центр IT-куб Дзӕуджыхъӕуы байгом афӕдзы размӕ. Ахуырады нацпроекты фӕлгӕты арӕзт центры сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц лӕвар, исынц нымӕцон къабазы зонындзинӕдтӕ. Уыимӕ фӕархайынц алыгъуызон конкурстӕ ӕмӕ проектты. Брытъиаты Феликс, Богъиты Диана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.